Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita ketemu lagi untuk membahas suci. Kita butuh Thaharah. Pada kali ini kita akan belajar tentang pembagian air yang keempat, yaitu air najis. Pertemuan yang pertama kita hanya tahu macam-macamnya. Yang kedua kita mulai memahami pembagian air, yaitu yang pertama air suci mensucikan yang tidak makruh, air suci mensucikan yang makruh, dan air suci dan tidak mensucikan. Nah, kali ini kita akan belajar tentang air najis. Air najis itu yang bagaimana? Kadangkala kita ini agak sembrono. Najis ini perlu dibahas lebih jelas, lebih detail. Kita akan berikan pemahaman lebih detail karena saya juga tidak tahu kalian ini pernah belajar fikih atau tidak, karena kalian baru masuk di Bahrul Ulum ini, atau mungkin sudah pernah belajar fikih, mungkin mungkin fikih mabadiul fikih ya, atau mungkin kitab-kitab yang kecil-kecil, Safinah dan lain sebagainya. Nah, kali ini kita belajar Fathul Qorib, penjelasan tentang najis mungkin agak lebih rinci daripada fikih kitab-kitab sebelumnya. Baik, kita maknani dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amadana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal qismur rabi' utawi pembagian kang nomor 4. Iku ma'un najasin, banyu najis. Ai mutanajisun tegese banyu kang kena najis. Air itu aslinya ya suci, tapi karena kena najis akhirnya jadi najis. Nah, ini maksudnya gimana? Wa utawi ma'un najis iku kismani rong bagian. Ahaduma utawi salah sijine kismani wa utawi qalil, iku alladhi banyu halat kang manggon fihi ing dalam alladhi apa najasatun najis. Apa najasatun najis tagoyaro padha uga berubah amla utawa ora. Wa hale utawi alladhi ai wal hal tegese utawi tingkahe iku ana usutune alladhi iku maun banyu dunal kullataini kang kurang rongkolah. Wa yustasna lan den jabake min hadal kismi sangking iki pembagian. Ada pengecualian sedikit. Ini. Apa almaitatu batang. Batang itu bangkai. Allati kang ladama kang ora ana getih. Kang ora ana getih iku maujud laha kedue maitah sailun kang mili inda qatliha ing dalem nalikane mateni sail inda qatliha ing dalem nalikane mateni maitah au saki udwin utawa nyigar anggota. Beda ya, nyigar anggota. Minha sangking maitah
Kadubabi koyo laler. Laler ya. Kalian mungkin sudah kenal laler. Ilam tudroh. Lamun den cemplungake apa maitah fi ing dalam banyu. Walam tagoyyar. Walam tagoyyirhu. Lan ora ngowahake apa maitah hu ing banyu. Wa kadalan iku kaya mengkono yustasna. An-najasatu utawi najis allati kang la yu apa ini? La yudrikuha. Tulisannya agak enggak rengket ini. Tak kira lafadznya beda. La yudrikuha. Kang ora bisa nemokake. Kang ora bisa nemu ing najasa. Apa atorfu peninggal. Fakulun mongko utawi saben-saben siji minhuma sangking maitah lan najasa. Layu najisu ora najisake apa kul alma apa ini? Alma'a ing banyu wa yustasna lan den jabake. Ada hal yang dikecualikan lagi ini wa yustasna lan den jabake aidan halimane daro apa ini? Suwarun ini kitab saya agak belobor ini. Suwarun pira-pira contoh madkuratun kang den tuturaken fil mabsutati ing dalam kitab kang den jembarake. Wa saralan awaisara sapa musannif lil qismi tsani maring pembagian kaping pindho minal qismi saking pembagian minal qismi rabi saking pembagian kang nomor 4. Bikolihi kelawan dawuh sapa musannif aukana utawa ana apa banyu iku kathiron akeh kullataini rupane kullataini rongkolah. Faktharo mongko hali luwe akeh fatagoyyara mongko owah apa banyu yasiron kelawan setidi au kathiron utawa akeh. Wal kullatani utawi rongkolah iku khamsa mi'atin ana 500 iku khamsu mi'ati ritlin ana 500 kati Baghdadiyin kang ing dalam negara Baghdad takriban kelawan kira-kirane fil asohi ing dalam menurut kaul kang luweh sahih. Fima ing dalam kulatani tadi fima ing dalam kaunuhu khamsa mi'ati ritlin wa kaunuha takriban ada yang 500 kati, ada juga dengan yang kira-kira tadi. Waritlu utawi ritel waritlul Baghdadi utawi ritel menurut negara Baghdad indan Nawawi ing dalam munggoi Imam Nawawi iku mi'atun 100 wa thamaniyatun lan 8 wa isruna lan 20 128 apane dirhami wa arba'atu asba'in lan 4 lan
papat ngene 4/7. Warbata asba'id dirhamin lan 4/7 dirham. Wataroka lan ninggal sopal musoneb kisman ing pembagian. Khomisan kang nomor 5. Musoneb Imam Musoneb Musoneb ini mengarang fikih meninggalkan pembagian yang nomor 5. Wa huwa utawi khomisan iku alma'u banyu almutahhiru kang nyuciake, alharamu kang haram berhukum haram, kal wudu'i kaya wudu bimain kelawan banyu, mangsubin kang den gosok, au musabbalin utawa den cawisake, lisurbi krana digawe ngombe. Baik, kita jelaskan pembagian yang nomor 4 ini. Pembahasan kali ini adalah air najis. Air najis ini air yang terkena najis, bukan air yang tiba-tiba najis. Air yang tiba-tiba najis kan tidak jelas itu. Air yang terkena najis. Air yang terkena najis ini dibagi menjadi 2. Yang pertama yaitu ada najis yang kemudian bertempat pada air, suatu air yang kemudian air tadi berubah atau tidak. Jadi air ini kemudian kejatuhan najis, baik itu berubah airnya atau tidak berubah, maka tetap najis. Yang kedua yaitu air yang kurang dari 2 kolah. Kalau menurut musoneb istilahnya adalah air sedikit. Air sedikit itu air yang kurang dari 2 kolah. Kalau kurang dari 2 kolah, kok ternyata kena najis atau tersentuh dengan tangan kita untuk bersuci, maka ini nanti akan menjadi najis. Nah, ini pembahasan kembali kepada pembagian yang kedua tadi. Pembagian yang ketiga ya. Air najis tapi tidak bisa digunakan untuk air suci tetapi tidak bisa digunakan untuk bersuci. Ini pembagian yang kedua, yang dunal kullatain, artinya kurang dari 2 kolah, yaitu air yang sedikit yang nanti ternyata kemasukan najis atau dipakai untuk bersuci atau digunakan untuk menghilangkan najis, maka ini juga najis. Di santri atau di kalangan santri ini sering terjadi ada bak mandi yang kurang dari 2 kolah. Pada saat digunakan untuk cewek ya, cewek itu istinja atau cawi, ternyata ketika pada saat itu nyiprat. Air yang nyiprat masuk ke bak yang kurang dari 2 kolah tadi. Maka tanpa sadar bak yang kurang dari 2 kolah tadi itu kena najis. Tidak boleh digunakan untuk menghilangkan najis lagi. Juga tidak boleh digunakan untuk bersuci. Makanya hati-hati. Oleh karena itu, pesantren-pesantren mengantisipasinya itu menggunakan keran. Cuman santri kalau nggak diberitahu ya nggak tahu. Pesantren menggunakan keran, menyiapkan keran itu, jika bak ini kok kalong, artinya tidak amber ya, maka hendaknya santri itu
memenuhi air ke bak tadi itu ngantisipasi biar air yang tadi mustakmal, air yang najis tadi itu kembali suci dengan diambari air atau ditambahi air yang kemudian menjadi melober. Itu nanti akan menjadi suci. Nah, dengan demikian, kalau kita ini yang kedua ya, maksudnya pembagian air najis yang kedua. Ada pengecualian jika air yang kurang dari 2 kolah tadi itu kemasukan nyamuknya mati, terus roto, ceplok, atau kemasukan lalat, atau kemasukan hewan yang tidak punya darah yang mengalir banyak. Ini boleh dimaafu. Artinya air yang tadi itu masih bisa digunakan untuk bersuci. Bisa digunakan untuk menghilangkan najis juga. Nah, inilah air najis yang terbagi menjadi 2. Juga dikecualikan lagi, wa yustasna aidan, ketika ada 2 kolah ya. 2 kolah kemudian baik itu berubah atau tidak berubah, 2 kolah 2 kolah terus berubah baik sedikit maupun banyak. Itu nanti itu juga akan dikecualikan. Ini seperti yang di bab pembagian yang